Sayyidil anam. Assalatu wassalamu ala khairil anam wa ala alihi wa ashabihi ulil kiram wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiz ziham. Amma ba'du. Rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yang terhormat dan yang kami muliakan bersama, Bapak Anggota DPRD Kabupaten Soppeng yang membersamai kita pada malam ini. Yang kami hormati dan yang kami muliakan bersama, Bapak Camat Lilirilau. Yang kami hormati dan yang kami muliakan bersama, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Lilirilau. Yang kami hormati dan yang kami muliakan, Bapak Kepala Desa Baringeng bersama dengan Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Desa Baringeng. Yang kami hormati Bapak Babinsa Desa Baringeng. Yang kami hormati dan yang kami muliakan para tokoh agama, tokoh masyarakat, seluruh imam se-Desa Baringeng, ibu-ibu majelis ta'lim, sininna tomatoa malebbiku, oroane, makkunrai, silessureng malebbiku, anri-anrikku iya maneng, tanpa terkecuali yang kesemuanya kami hormati dan yang kami muliakan. Tadampengekka Pak Bu Maraja, iya wenni nakennaka tumor, tuli more. Akhirnya ganteng, gangguan tenggorokan. Jadi tadampengekka Bu Ibu magarontok-garontok tengkalingai. Alhamdulillah, sukkuruki mappoji maraja lao ri sese akkarungeng matanrena Puang Allah Ta'ala, nasaba pammase enrengnge pappenyameng accarinna enrengnge appalalona, makkutoparo nasaba pappakedoana Puang Allah Ta'ala, sehingga pada malam ini kita berkumpul di tempat yang penuh mubarakah ini, Masjid Nurul Huda Takku. Engkaki hadere ilalenna Pak Bu iye wennie. Insya Allah, dena passia-siai Puang Allah Ta'ala ahadireketta. Makkedai pangulutta Imam Syafi'i, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana." Nigi-nigi to paddeppungengngi sumpung lolona silessurenna dalam rangka memperingati maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa hayya ta'aman, mappassadia anre, wa akhla makanan, mappassadia onrong, wa amila ihsanan, lalu dia berbuat baik di dalamnya, silaturahmi terjalin, assiwollong-pollongeng tercipta. Wa sara sababan li qiraatihi, namancaji saba'ni, naibacai enrengnge irampe-rampeni maulidna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng pangulutta Imam Syafi'i, "Ba'athahu Allahu yaumal qiyamah ma'as siddiqina was syuhada'i was salihin wa yakunu fi jannatin na'im." Maka kita nanti akan dibangkitkan pada hari kiamat bersama dengan para siddiqin, para syuhada, dan para orang-orang salih, wa yakunu fi jannatin na'im. Dan ya, insya Allah, engkaki matti pada napattama ri laleng suruga pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bu, ini sebagai pegangan pertama. Nasaba iya makkekkuangnge mega ritu, Bu, ri pallawangetta, bahkan mungkin banyak saudara-saudara kita yang di luar sana. Iya ko meloki madagangi peringatan Maulid, Isra Mi'raj, tahlilan, dan lain sebagainya. Cedde-cedde bid'ah, cedde-cedde sesat, cappa-cappa neraka. Bahkan kami secara pribadi, iyaro riolo mega sahabat-sahabatku, artinya de'gaga permasalahan mengenai bicaranna yasengnge ammaulukeng, tetapi nulle karena mereka telah terkontaminasi, mereka telah mendapatkan doktrin dan dogma yang tidak sehat. Pada akhirnya, Napassalani to mammaulu'e. Aga napuang ri gurutta, engka tu nasenna tau nulle kasi nappi sitengnga bobbo nabaca, nulle nappi seddi semester makkuliah, lesuni kamponna, napassala maneng jama-jamanna tomatoanna. Mammaulu haram, mattahallele haram, mangaji tomate bid'ah, mammeraja bid'ah, sala maneng, nanappiro kasi sitengnga kitta nabaca. Jadi, iyanaro bawang yala idi akkitang maraja, tangngareng mallebbang idi pabbanuae. Jangan sampai bereng kalereng kalinga makkeda, ajana to mabela mattangnga. Taitani garena anre guru, anre guru pakkiratta, anre gurutta iyaro to panritae. Bagaimana mereka menyikapi peringatan Maulid. Iya ko koki Soppeng, maraga anre gurutta Kiai Haji Daud Ismail, maraga gurutta Pattojo Kiai Haji Muhammad Arsyad Lanru, malettoki jokka ri Wajo, bagaimana gurutta misalkan Rafi Yunus masa hidupnya, bagaimana dengan gurutta Prof Nasaruddin Umar, mereka semua memperingati Maulid penuh dengan kegembiraan. Malimbaki jokka Barru, bagaimana misalkan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Profesor Doktor Haji Muhammad Farid Wajadi, gurutta Pak Baja Pare-Pare. Bagaimana mereka menyikapi peringatan Maulid? Mereka dengan bergembira semangat untuk membangkitkan kembali bagaimana sejarah kelahiran Nabi, bagaimana perjuangan Nabi dalam memperjuangkan agama Islam. Jadi, yakko engka rengkalinga atau engka pengaruh-pengaruh makkeda, iyatu maulid ede nengka napegau'i Nabitta bid'ah, sesat, ranaka, aja namutajampangi. Attangngani bagi para pendahulu-pendahulu kita, attangngani lori anre guru, anre guru fatiratta, iyanaro mancaji dallele maraja, yala yakkatenningeng masse, sanrereng teppaballeang, akkatenningeng teppettu, akkalenjakeng temmaruttung. Pangulutta lagi Imam Syafi'i makkeda, nigi-nigi paddeppungeng sumpung lolona, keluargana, silessurenna, saudara-saudaranya dalam rangka memperingati maulidnya Nabi, maka akan dibangkitkan nanti pada hari kiamat bersama dengan orang-orang siddiqin, bersama para syuhada, bersama para orang-orang salih, wa yakunu fi jannatin na'im. Yang kedua, makkedai anre gurutta Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Iyaro Syekh Jalaluddin As-Suyuti adalah merupakan salah satu penulis dan pengarang kitab tafsir Jalalain. Makkedai anre gurutta, iyaro kitab tafsir Jalalain, iyaro yappangajang ri pondok pesantrengnge, kenapa dikatakan tafsir Jalalain? Jalalain berarti dua jalal. Kenapa? Nasaba iyaro kitab tafsir Jalalaini ada dua jalal yang menulis dan mengarang. Yang pertama Jalaluddin As-Suyuti, yang kedua Jalaluddin Al-Mahalli. Makanya iyaro tafsir ripattellarengngi tafsir Jalalaini, kitab tafsir yang ditulis oleh dua jalal, Jalaluddin As-Suyuti dan Jalaluddin Al-Mahalli. Aga napau anre gurutta Syekh Jalaluddin As-Suyuti makkedai, "Ma min baitin au masjidin au mahallah." De'gaga seddi bola, iyarega seddi masigi, iyarega seddi onrong, quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang di dalamnya apa? Ibacai, irampe-rampei, itettai iyaro esso ajajingenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maulidna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, illa sengadinna, haffatil malaikatu dzalikal baita awil masjida awil mahalla. Sengadinna iyatu malaika-malaika'na Puang Allah Ta'ala naccennere iyatu onrongnge, masiji'e, bola. Wa sallatil malaikatu ala ahli dzalikal makan. Iyaro malaika-malaika'na Puang Allah Ta'ala nello dongeng manekki ri ahera. Wa amrullahu birrahmati wa ridwan. Napaturung mallebbang Puang Allah Ta'ala pammase enrengnge riona. Jadi hadirin wa hadirat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak Bu, apa yang kita laksanakan pada malam ini, apa Apa yang kita lakukan pada malam ini adalah memperingati maulidnya Nabi termulia. Apa yang kita lakukan pada malam ini adalah memperingati maulidnya makhluk termulia yang pernah diciptakan oleh Allah. Nasaba, ya, ku meloki mabbicara, Pak, Bu, masalah alebbireng, meloki mabbicara masalah pangkat jabatan, de'na gaga maddiasekiwi tudangeng enrengnge onrong alebbirenna iyatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala narampe ri hadis qudsi makkeda, "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflaka." Bennengngi tinja na karena iko Muhammad, bennengngi tinja na karena iko Muhammad, namajeppuna de' upancaji sewa-sewa. Jadi, iyaro Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu, napancaji iyare alangnge lolo lise, napancaji suruga ranaka, napancaji malaika-malaika'na, napancaji bangsa jingnge, napancaji rupa tauwe, napancaji apie, angingnge, uwaiye, tanae, empat elemen alam semesta. Nasaba niga? Nasaba Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkedai anre gurutta to panrita, iya widi pabu engke hadere, sukkuruki maraja ri Puang Allah Ta'ala, sukkuruki nasaba mage, engkangetta napile, engkangetta napitte Puang Allah Ta'ala, engkangetta napakke kotori Puang Allah Ta'ala, namancajiki umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro pa tau rioloe, para umat-umat terdahulu, para nabi-nabi terdahulu, mereka, Pak, memasukkan permohonan, mengajukan permohonan di hadapan Allah. Aga nellai, melomi mancaji umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na iyaro paridi engke hadere, dero nengka tau mellau makkeda, "Eh, Puang, tapancajika umma'na Nabi Muhammad." Tapi ternyata Puang Allah Ta'ala napileki mancaji umma'na Nabitta Muhammad. Jadi pammase maraja, Pak, Bu, ya. Nasaba iyaro riolo tauwe, Pak, nellau kasi. Ya, ku meloki timpa-timpai sejarah. Engka anre gurutta to panrita pura rampe makkeda, iyatu pangulutta Nabi Isa pura marellau ku Puang Allah Ta'ala, aga nellau makkeda, "Eh, Puang, tapancajika nabi ri umma paccappurengnge." Jadi itu Nabi Isa pernah meminta, dia ingin menjadi nabi bagi umat yang terakhir. Bettuanna ada makkeda, iyaro Nabi Isa nellau mancaji nabi paccappureng, tapi aga napau Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Isa, de'gaga laleng mancaji nabi ko ri umma paccappurengnge." Nasaba mage, jauh sebelum saya menciptakan alam beserta dengan isinya, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala pura napassedde toni Nabitta Muhammad sebagai khatamul anbiya wa imamul mursalin. Jadi, iyaro pangulutta Nabi Isa nasaba de' itarima paddoangeng pertamana, maka dia mengajukan permohonan yang kedua. Aga paddoangenna pangulutta Nabi Isa? Makkeda, "Eh, Puang, iyatu pale de'gaga laleng mancajika nabi ri umma paccappurengnge. Maka permintaanku, ya Allah, tapancajika saisa umma, jadikan saya bahagian daripada umat dari nabi terakhir yang Engkau utus di akhir zaman." Jadi, iyatu Nabi Isa nelloi makkeda, "Eh, Puang, iyatu de'gaga laleng mancajika nabi paccappureng, tapancajika umma ri nabi paccappureng yang Engkau utus." Parellonna pangulutta Nabi Isa ye, melo'i mancaji umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu, Pak, Bu, rahasiana hikmana. Kenapa di akhir zaman nanti, iyaro matti, Bu, iyatu cappa wettui, iyatu Nabi Isa ipaturungi pemeng ri Puang Allah Ta'ala ri tompo'na iyewe tanae, bukan dengan menggunakan jubah kenabian, Bukan dengan menggunakan surban kerasulan, tapi iyaro Pangulutta Nabi Isa dihadirkan oleh Allah. Salah satu hikmahnya adalah ditarimai paddoangenna nasaba melo'i mancaji umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tacoba ri mupikkiriki. Iyaro Nabi Isa, kurang lebih lagi 600 tahun lahirnya Nabi. Kurang lebih 600 tahun sebelum lahirnya Nabi, iyaro Pangulutta Nabi Isa, Pak, marennu mettoni, mereka sudah bergembira. Wa mubasysyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Iyaro Pangulutta Nabi Isa nappalebbangi ri umma'na makkeda, kelak setelahku ada nabi dan ratus, ada nabi dan rasul yang diutus oleh Allah. Siapa namanya? Ismuhu Ahmad. Iya mato riaseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, Pak, Bu, itu falattuka sikite makkeda, iyako engka sumpung lolota, silessuretta, engka mesjitta maro taruntu-runtu baje sengadie. Tappa makkutana pole tegaki makkeda poleka mammauli ku Masjid Nurul Huda, takku makkeda, bid'ah iyatu ammaulikengnge, haram iyatu ammaulikengnge. Maka kita berpegang teguh saja makkeda, sedangkan, Pak, umat-umat terdahulu, Pak, depa najaji Nabitta, marennu mettoni. Aga napoada Allah Ta'ala, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Eh Muhammad, poadangi ummamu nasaba magi, karena karunia dan rahmat yang diberikan oleh Allah, fa bidzalika falyafrahu, maka hendaklah mereka bergembira. Jadi, iyako natujuki pappenyameng, natujuki pammase, natujuki pappedalle, parentana Puangnge, fa bidzalika falyafrahu, engka laloki marennu. Nasepakai anre gurutta makkeda, de'na gaga pammase kaminang maraja maddiasekiwi dengan terlahirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka itu adalah rahmat yang paling besar. Maka engkaki hadere, Pak, Bu, ilalenna iyare wennie. Makkaresoki kita berjuang, mengorbankan, engka dikasi matti tello, engka di matti banteng, engka di matti kaddo. Kemana nih, Bu? Kita berkorban, kita mengeluarkan anggaran biaya. Maka sekali lagi saya katakan, de'na passia-siai Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Karena kita mengekspresikan kegembiraan kita dengan terlahirnya manusia termulia. De'na gaga maddiasekiwi Nabitta. Makkedaka Puang Allah Ta'ala mani, Pak, Bu, yase'na Nabitta. Puang Allah Ta'ala. Makanya Nabi katakan, "Tuba liman yarani," maupe'i tongke mitaka, wa amana bi, na mateppe lao ri iyya. Nafattaroi Nabitta makkeda, "Summa tuba, summa tuba, summa tuba liman amana bi wa lam yarani." Iyaro Nabitta makkeda, maupe'i, saroi, untungngi naseng tongke mitaka na mateppe lao ri iyya. Tapi lebbipi maupe'na, lebbipi maupe'na, lebbipi maupe'na to engke mateppe lao ri iyya, wa lam yarani, meka de nengka mitaka. Jadi, idi, Pak, Bu, engke hadere ilalenna iyare wennie, de nengka irite Nabitta, de nengka to sitarupa sibawa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita cinta, kita beriman kepada Nabi. Salah satu hikmahnya peringatan Maulid, irampe-rampe iyaro alebbirenna Nabitta, sarekkoammengngi engkai pakkasse teppe anre pappojitta. Maka saya berani berkata, Pak, Bu, pada malam ini, kalau ada orang yang mengatakan memperingati Maulid adalah bid'ah, memperingati Maulid adalah sesat, memperingati Maulid adalah neraka, maka saya berani berkata pada malam ini, alangkah kecewanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau ada orang yang berhenti peringati Maulidnya Nabi gara-gara pernah dipengaruhi oleh anggotanya bahwa memperingati Maulid itu bid'ah, haram, dan sesat. Nasaba magi, aga, Pak, Bu, lise'na iyaro peringatan Maulid e? Peringatan Maulid hanya format. Peringatan Maulid adalah instrumen. Aga lise'na iyaro peringatan Maulid e? Engkani mangaji, engka toni maccarama, ada penyampaian dari pihak pemerintah, ada sambutan. kemudian silaturahmi ki, siwollong-pollongi, siruntuk masyarakatnya sibawa Pak Dewan, siruntuki sibawa Pak Camatta, siruntuki sibawa Pak Desata, siruntuki sibawa Pak KUA-ta, bertemu dengan penyuluh, bertemu dengan imam, siwollong-pollongki. Makanya gurutta, tunjukkan di mana sesatnya peringatan Maulid. Nah, anu madeceng mana ni? Jadi, mutapakkasse'i sengkaruatta pappojitta lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kita lakukan pada malam ini, de' napassia-siai Puang Allah Ta'ala. Naccenneriki, Pak, Bu, malaika-malaika'na Puang Allah Ta'ala di lalenna iyare onrongnge, de'ni nitai pakkita mata ulu. Tapi pada malam ini kita di-cover oleh malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mello doangekki malaika-malaika'na Puang Allah Ta'ala. Tennapodo engka sussa-sussana rilomoangnge ri Puangnge, tennapodo kasi engka marakke-rakke dalle'na rilomo-lomoangnge ri Puangnge, tennapodo kasi malasa engka ripajjappa ri Puangnge, tennapodo kasi engka urusanna ripallomo-lomo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa yang kita lakukan, Pak, Bu, pada malam ini, seddi kegiatan yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna teman-teman lebih ke kamanu pakaraja karena Puang. Iya Nabitta sallallahu alaihi wasallam riutus ri Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu, bukan untuk bagi-bagi KTP. Disebut biasa KTP, kaddo, tello, panteng. Disingkai KTP. Jadi Nabi diutus bukan untuk bagi-bagi kaddo, tello, panteng. Ini hanya tradisi yang sudah membudaya, sennu-sennungeng naseng ogi e tafaul naseng bicaranna agama. Tidak magaga. Nasaba magai, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul wa yakrahu tasya'um. Iyatu Nabitta, magi sifa'na ya Nabitta, napoji massennu-sennungeng, nacecce mappemali-pemali. Makkedai anre gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, nasaba engka kitta'na gurutta, kitta lontara'na gurutta diterjemahkan oleh para mahasiswa-mahasiswa dan alumni dari Mesir Al Azhar Kairo. Iyaro gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle makkedai, aga riaseng, Pak, Bu, sennu-sennungeng pada-padanna, Bu, tello. Apa yang kita hadirkan pada malam ini itu semua bersifat sennu-sennungeng. Nasaba iyatu idi ogi e, tomatoatta riolopa, de'na mega bicara tapi mega gau-gauna. Iya riasengnge sennu-sennungeng, paddoangeng tennia baca, tapi paddoangeng nasaba gau iyarega pangkaukeng. Makanya iyatu tradisitta idi ogi e, iyatu melo ripabbotting anakta sebelum hari H-nya, itu malamnya ada istilah mappacci. Iya riasengnge mappacci, Bu, singkatan. Mappacci, mappasiruntu cinna. Mappacci, mappasiroro cinna. Mappacci, mappasseddi cinna. Artinya ini konsep. Mappacci, mappacci. Sininna iyaro engka hadir pada acara mappacci, engkani gollana, engkani kalukunna, engkani lipa'na, dan lain sebagainya adalah bentuk sennu-sennungeng maneng. Paddoangeng tennia baca, tapi doa dalam bentuk simbol-simbol. Itulah yang dicintai oleh Nabi. Termasuk iya telloe. Aga nafuanna gurutta iya telloe, samanna makkeda, pallebu telloi atitta, engka pattodona, paccacajarengngi todota, tapakessingi sengkaruatta, akkasirna passewwatta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya riaseng sennu-sennungeng, paddoangeng tennia baca, tapi paddoangeng nasaba gau-gau, iyarega nasaba pangkaukeng. Aga tosi yaseng pemmali, makkeda gurutta Ambo Dalle ri kitta'na. Iyaro nayasengnge pemmali, suatu keyakinan apabila dilakukan pada waktu itu, maka akan menimbulkan celaka atau bahaya sehingga terhalang manusia melakukan sesuatu. Nasaba iyatu ipegau'i, cappa'na, iyatu de'to macilaka, masolaki, iya biasa pemmali. Bettuanna pappesangka-pappesangka, na de' narisseng makkeda aga cappa'na. Nacicci Nabitta, bahkan gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, mebbureng ceddi kitta khusus untuk menangkis dan menangkal iya riasengnge appemmali-pemmali, nasaba nacicci Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Engka tu idi tomatoa riolota, tapi sukkuruki degaga takku, kumero Indonesia mega. Ya kumelo misalkan melli kendaraan sekolah Juma, kan mega matu. Aga napoe aja. Aja lalo naseng melli kendaraan sekolah Juma. Nasaba magi, ya ku dena tabbuttu ya tu kendaraan na talleppo. Ya ku de mu kecelakaan na, de gaga ileppoko. Ya ku dena mogok macet i, napanrasa-rasa. Engka tu biasa engkalinga makko. Ya ku melli essona gare jumaya melli kendaraan, napanrasa-rasa ki ero gaga. Pura wappangolong iyare agaga ri gurutta Mangkoso. Tapi de uteppuaseng untuk menjaga kode jurnal. Aga pura gurutta, makkeda gurutta Mangkoso, Profesor Doktor Haji Muhammad Farid Rajadi lewat chat, tinggalkan khurafat-khurafat seperti itu. Tidak ada keyakinan-keyakinan yang seperti itu. Iya nasengnge pembimbing jamaah haji. Dena engka wappile-pile esso pabarangkat orang umrah. Alhamdulillah, salama muti lettu, salama muti lesu mattoddangangi pemeng. Nakiringengka gurutta surah At-Taubah ayat 51, aga olinna. "Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun." De'gaga seddi tuju-tujuki, Pak Bu. De'gaga seddi kenna-kenna. De'gaga seddi mutuju-tuju. Woi, lo metodi karawa-karawa na tu. De'gaga seddi tuju-tujuki iya tu idi rupa tau. De'gaga musibah kenna ta seddi rupa tau. Illa ma kataballahu lana, sangadinna aga pura napannessang itu Puang Allah Ta'ala. De'gaga kenna. Huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun. Puang Allah Ta'ala adalah merupakan pelindung dan penolong terbaik. Sanreretta itu mattappu de'gaga sangadinna ale malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, engka tu, Pak, biasa tomatoa, tapi dia aku banyak, kumero Indonesia mega. Ya, kumero di. Jadi, esso Jumana yang kena pesangka beli kendaraan. Yang kedua, esso Jumana, esso 20 Muharram. Esso taung. Napalettesi Sabtu makkeda, "Ema, meloka pale mappatetto bola essona Sabtu," makkeda, "Ajana esso Sabtu." Mage, maja pemmali na makkeda mage. Iya tu naseng esso Sabtu na esso namatengeng labo. Lettesi aha anakna. Makkeda na aha aja to pemmali na makkeda mage. Iya tu na esso aha, esso namatengeng ka jauh. Napalettesi Senin. Makkeda Senin pale lato. Makkeda iya tu na esso Senin de to na makasina. Esso na taddendekeng posimu. De sina jaji. Padahal iyaro esso na taddendekeng posita pamalebbi lanre. Maga kira-kira, Pak Bu, iya ko engka anak de na taddendek posina. Lampena tu renre jokka tu takku mammolu. Jadi napalettesi Salasa. Makkeda na Salasa. Asenna mupa Salasa. Massala-sala. Lettesi essona Araba. Akkana mattemmu siminggu e, Pak, degaga esso maja maneng. Iyaro anre gurutta aga napau, dena magagaki mattanre-tanre esso, yakku engka pale esso tapoji, tapojiwi, tapi dengan catatan, ajja lalo ta engka yaseng esso maja. Iyaro idi tapojiengngi essona Senin tapojiwi, tapi aja tacecce ma essona Salasa. Nasaba wedding jaji engka tapoji essona Salasa. Silakan cintai apa yang kita cintai tanpa harus membenci pilihan orang lain. Jadi, yakko tapojini pappojitta, tapi aja tosi taceccei pappojinna tauwe. Yakko tapoji mua essona Sabtu, tapojini. Tapi aja lalo tacecce essona Aha, aja tacecce essona Senin dan lain sebagainya. Jadi, Nabitta sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul, napoji sennu-sennungengnge, wa yakrahu tasya'um, tapi naceccewi mappemmali-pemmali. Tomatoa malebbiku engka maneng upakaraja, upakalebbi nakarena Puang Allah Ta'ala, terakhir ni kapang iye. Iyatu dialeng kitab Barasanji, aga naseng anre gurutta Syekh Ja'far Al-Barasanji, wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu. Iyaro Nabitta, Pak Bu, sallallahu alaihi wasallam, tau kaminang matanre siri na maraja appakatuna ale. Itulah Nabi. Jadi, iyaro, Pak Bu, Nabitta matanre siri, de' napassiri-sirikeng. Nasaba sisala tu bettuangenna matanre siri sibawa passiri-sirikeng. Yakko engka bali bolata iyaro makkeda, "Bu, jokkaki mammauli ku takku Masjid Nurul Huda." Ai makkeda, "Masirika, de' gaga iya kasi baju seragamku." Tennia, Bu, to matanre siri iyaro, to passiri-sirikemmi, nasaba de'ma namestiki mabbaju seragam jokka mammauli. Iya ko engka bali bolata iyaro ko mabbere jama, makkeda jokka mabbere jama, kebetulan kasi mammauli tawe ku takku. Na makkeda de, masirika iya jokka mabbere jama, nasaba de nengka wassikola agama. Makkeda uta, tinnana to matanre siri iyatu, passiri-sirikemmi. Nasaba magai, iya naseng passiri-sirikeng, Pak, napalennei siri tennia ko onronna. Menempatkan malu bukan pada tempatnya, tapi iya naseng matanre siri, Pak, dia menempatkan malu pada tempatnya. Yang Nabitta, Pak, matanre siri. Yang kedua, wattawadu'i, iya tosi ro Nabitta, Pak, tau kaminang maraja appakatuna ale. Makanya iyatu adanna tau matoatta makkeda, tettong batako nasaba lempu, bessi kellikko nasaba getteng, muakkawali nasaba ada tongeng, mutettong indo ambo temmappasilaingeng, mupusipai sipa'na uwaiye, mualai mariawai, namaladde muto akkegunana riamanenna anu ripancaji. Iyatu uwaiye sifatnya bagaimana? Karakternya air bagaimana, Pak? Tuli nalai mariawai, tapi ternyata dalam kehidupan sangat dibutuhkan oleh manusia. Sampai-sampai Puang Allah Ta'ala makkedai, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Segala sesuatu yang hidup itu tercipta dari air. Ini artinya segala sesuatu, de matoma yang namanya, tetapi sebagian besar yang hidup itu membutuhkan yang namanya air. Aga, Pak, de naparellu uwai. Makanya itu ini, Pak, baduai, ya ku meloki lette bola, meloki mala bete dan lain sebagainya. Agana yolo iparessa, Pak, uwaina. Monri pi iyatu jaringangnge. Namutu maraga kessinna jaringanna seddi onrong, ya ku majai uwaina, Pak, degaga harap. Kenapa? Karena air adalah simbol bahwa bagaimana maju atau tidaknya peradaban dalam suatu daerah tergantung daripada airnya. Uwaina, Pak. Monri pi iyatu jaringan. Nasaba magi, segala sesuatu dalam kehidupan, Pak, jarang lepas dari air. Meloki masessa uwai, meloki cemme uwai, meloki majjemme uwai, meloki mappepaccing uwai, meloki mannasu uwai, meloki minung kopi uwai, meloki uwai mani. Betapa pentingnya air dalam kehidupan, tapi iyaro uwaiye nalai mariawai, namun ternyata ia sangat dibutuhkan di dalam kehidupan. Makanya itu Nabitta aga napau, "Man tawada'a rafa'ahullah." Nigi-nigi malai mariawai, Puang Allah Ta'ala makkani darajatna. Tapi sibalikna, "Wa man takabbara," nigi-nigi to sombong takabboro nalai mariase'e, "wada'ahullah," Puang Allah Ta'ala pakariawa. Jadi sininna tomatoakku yang maneng upakalebbi upakaraja na karena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Pak, Bu, iyatu Nabitta adalah merupakan, Pak, panutan terbaik di dalam kehidupan. Panutan terbaik di dalam kehidupan. Nasaba, ya ku meloki, Pak, Bu, mappasibanding-banding. Tega kira-kira malebbi Nabitta na iya lino lolo lise? Tega malebbi Nabitta na iya Arasy? Tega malebbi Nabitta na iya Lauhil Mahfuz? Tega malebbi Nabitta na iya ahera? Tega malebbi Nabitta na iya suruga? Pappebalinna, jawabanna adalah malebbi Nabitta na iya alam lolo lise, malebbi Nabitta na iya Arasy, malebbi Nabitta na iya Lauhil Mahfuz, malebbi Nabitta na iya ahera, malebbi Nabitta na iya suruga. Magai? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." De nariutus Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sengadinna mancaji pammasewi ri yamanenna alam e. Lino alam, Arasy alam, Lauhil Mahfuz adalah alam, akhirat adalah alam, neraka adalah alam, surga adalah alam. Sementara Nabi Muhammad adalah rahmat bagi seluruh alam. Berarti masero lebbi Nabitta na iya akhirat, masero lebbi Nabitta na iya suruga, masero lebbi Nabitta dibandingkan daripada seluruh makhluk. Iyanatu ri laleng kitta Barasanji, aga napau, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin, anta iksiru wa ghali, anta misbahus sudur." Nabi Muhammad, engkau laksana mentari, engkau laksana rembulan, Engkau bagaikan emas yang sangat mahal harganya. Cahayamu di atas cahaya. Engkau bagaikan pelita hati. Itu Nabitta. Makanya itu Nabitta, Pak, de' nawellang esso, de' gaga wajo-wajona, tidak ada bayangannya. Kenapa Nabi tidak ada bayangannya? Nasaba Nabitta anta nurun fauqa nurin, cahayanya di atas cahaya. Power cahayanya Nabi Muhammad lebih tinggi daripada power cahaya matahari. Cahayanya Nabi Muhammad lebih tinggi powernya daripada cahaya rembulan. Power cahayanya Nabi Muhammad lebih tinggi daripada cahayanya lampu. Makanya makkeda anre gurutta pahatikie, de' nulle na mallua lampue, de' nulle wellang matanna essoe, de' nulle mattappa uleng tepue, bennengngi tennya na karena tajanna Nurun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, Pak, Bu, manusia yang kita peringati maulidnya pada malam ini adalah manusia termulia yang menjadi penghulu daripada segala ciptaan. Toripojinna, toriporiona Puang Allah Ta'ala. Makkeda gurutta pattarekae, iyatu Nabi Muhammad, Nabi pammulangngi ri sese ancajingeng, Nabi paccappurengngi ri sese alantikeng. Iyatu Nabitta Nabi Muhammad, Nabi pammulangngi ri bicaranna hakikie, Nabi paccappurengngi ri bicaranna laherengnge. Iyatu Nabitta Nabi Muhammad, Nabi pammulangngi ri bicaranna mallinrungnge, Nabi paccappurengngi ri bicaranna mannessae. Makanya ri hadis qudsie, narampewi Puang Allah Ta'ala, engka ri kitta'na gurutta Ambo Dalle, aga napau Puang Allah Ta'ala, "Wa ja'altuka awwalan nabiyyina khalqan wa akhiruhum bi'san." Iko Muhammad, upancajiko sebagai nabi pammulang ri sese ancajingeng, wa akhiruhum bi'san, iko minaseng wala nabi paccappureng ri bicaranna yasengnge alantikeng. Jadi, ko meloki mu mabbicara hakiki, iyatu Nabitta, alena muto pammulang, alena muto paccappureng. Iyako hakiki melo mabbicara, iya mato pammulang, iya mato paccappureng. Nasaba magi, makkai Nabitta, "Kuntu nabiyyan wa Adam bainar ruhi wal jasadi." Iyaro naseng iya mancaji nabi mettona, na iyatu naseng neneta Adam, nappai urusu tubuh halusu'na sibawa tubuh kassara'na. Nabi mettoni Nabitta, na iyaro neneta Adam, nappai urusu ruhna sibawa watakkalena. Nabitta Muhammad, nabi mettoni ri yolona Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya mato tu pammulang, iya mato tu paccappureng. Narimakkedaro Pak Bu, pareoi pemeng sumangetta, pakkassei pappojitta lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ingga missengngi Pak Bu, baji sengadi messuki pole kampotta, to mallimbang saliweng daerah, na engka Bu pendapat, engka Bu tau pengaruh-pengaruhiki, atau ada yang kita dengarkan halaka-halaka, maka dia tu maulid Nabitta peringati bid'ah, engka na makkeda haram, engka na makkeda ranaka Bu. Aja bana Bu tajampangi, attangngani lao ri anre guru paterota. Bagaimana mereka merespon dan menyikapi peringatan Maulid? Nasaba magi, sukkuruki dengan adanya peringatan seperti ini. Engka ku hadere anak-anakta, engkalinga maraga iyaro alebbirna Nabitta. Sarekkuammeng iyaro pappojitta, engka wedding pede makkasse ri atitta. Jadi penutup ni iyare, iyalenna kesempatangnge makkeda Pak Bu, idi to pare makkeluarga, na engka anak-anakta, engka wija-wijatta, pappasenna to panritata dua. Tadidi ibu anakta nasaba daccori parengkalinganna. Yang kedua, aja tallupai didi anakta nasaba mata pakkitanna. Engka tu Pak Bu tomatoa nadidi anakna nasaba daccorinna mi bawang, naparengkalingangi anakna, tapi de napitangi nasaba pakkita matanna, bingung anakna. Engka tomatoa nasuro massempajang anakna, nabarasa anakna de nassempajang, tapi tomatoana de nassempajang. Jadi iyaro anakta Pak bingungngi, nasaba sisalai naengkalingai sibawa mitai. Jadi tadidi iparengkalinganna, yang kedua tadidi toi pakkitanna. Nasaba engka mua anak-anak massilessureng, aga napodangngi anrinna makkeda, "Ndi, anre ko mega, namu de mumalupu anre tokko, baje magattiki maloppo." Makkeda anrinna, "Magai, baje nasekku malopponi, pajani massempajang." Makkeda maga tosi, makkeda ita gare ambo sibawa emma. Bapak dengan mama, de tu nassempajang nasaba maloppoi. Idi pitu anak-anak isuro massempajang. Nasaba magi, iyaro anakna, Pak, sisalai itai sibawa dengkalingai. Nasaba makkeda, oh, idi metto miro pale anak-anak isuro massempajang. Iyaro bapak sibawa emma dena, Pak, massommini bapak, malopponi mama, dena sempajang. Dena suro anrinna manre mega, baje maloppoki supaya pajaki massempajang. Kenapa hal itu bisa terjadi? Nasaba sisalai nengkalingai sibawa mitai. Makanya, Bu, sekali lagi, nappasengi anre gurutta to panritae, tadidiki anatta nasaba gaccori parengkalinganna, tapi aja tallupai, tadidi toi nasaba mata anrenge pakkitanna. Sehingga situru'i nengkalingai sibawa mitai. Sehingga ajaran-ajaran yang dibawa oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tennafoloi engka makkasse pappojitta lao Nabitta, nasaba jancinna Nabitta makkeda, "Anta ma'a man ahbabta," engkau atau kalian akan bersama dengan orang yang kalian cintai. Yang mappojiki lao ri Nabitta, maka insya Allah nabali pappojitta Nabitta, kelak di akhirat nanti kita akan mendapatkan syafaat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira, Pak Bu, cukup demikian. Sitongeng-tongenna boye melo mupa, tapi apa boleh buat, terbatas dengan waktu. Engka tona si ibu-ibu wita makkakka dena makkato. Engka tona mappaki dena mapella. Engka tona pajjekko mallempu. Engka tona pallempu pajjekko. Jadi samanna sedih makan ustaz, pappe sulit sih. Jadi, Bu, barakko kasi upa gangka, melo dampengka maraja. Narekko engka parenne bicaraku tappasala, taddampengekka maraja. Segala yang benar faminallah, faminallah ta'ala, itu engka atassalang kekurangan, itu adalah merupakan kekurangan dari kami selaku pembicara pada malam ini. Terima kasih kepada pengurus Masjid Nurul Huda Takku ri Sabaringeng atas undangan dan kepercayaannya. Karena boleh ada pura pungetta ilaleng yarewenni, napaturungi barakka pammasena Puang Allah Ta'ala, napakkassei pappujitta lao Nabitta, nato mancaji atasalama ri lino, lebih-lebih mahatti ri akhirat, insya Allah. Dan untuk lebih afdalnya, mari kita menutup dengan bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. اللهم أنت ربنا فارزقنا الاستقامة. اللهم أنت ربنا فارزقنا الاستقامة. اللهم أنت ربنا فارزقنا الاستقامة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. Demikian yang sempat kami sampaikan. Saya akhiri dengan ucapan LKMD, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Hidup kesepian tanpa kekasih, cukup sekian dan terima kasih. Bale bolu, bale tasi, sekian dulu, terima kasih. Di atas Pajero makan apang, makkun riolo kapang. Wabillahi taufiq wa da'wat wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.